الله الرحمن الرحيم. لأشكرنك قائما أو قاعدا ولأشكرنك سائر Amuna in pagtawagun kalakkuan laku tabiat sin hinang pag-ibadat tudju pa Tuhan. Karna' in hinang pag-ibadat tudju pa Tuhan, subay tumtumun sin kita, di' yan manjari hinangun sin hisiyu-siyu tau ha kabayaan niya. Subay bang maghinang yan ha tupungan, iban ha jangkaan, iban ha batasan sin sara'. Dayn ha sabab yadtu, hisiyu-siyu in maghindu', hisiyu-siyu in magnasihat, ha in ini laung niya daakan sin Tuhan, in ini haram, in ini halal, in ini hinang ibadat. Ampa wala' nahinang sin Nabi, wala' diyaakan sin Qur'an, in hinang yan bid'ah. Bid'ah dalalah, summa pa lawm sin narka'. Minsan pa in dagbus niya sambahayang, minsan pa in dagbus niya pagduwaa. Ha sabab yan, hinang ibadat, hinang pag-alup tudju pa Tuhan, in batasan iban tupungan niya dayn ha Tuhan, way lamudtan.